pea naʻa mo haʻu pē ko Laki ke ʻave ki ai. Ka kuo liliu foki hono hingoa ʻa e ʻaho ni ʻo Sister Noa. Kole ʻo ko fē hono mali. Kole ke, kole hono mali ke. Puke tekiteki. Kole. Mata haʻu puke, haʻu puke tekiteki. You're the boss now. Remember what the minister said, you have to love your wife. Your wife will be the boss. Yeah. Come on, you pull money out of my bank account faster. Take it all. ʻO pote. ʻIo. Alo. Thank you. All right, it's time to get the best man up here. And your boys will be next.